Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir di tengah-tengah kita, ada mewakili Bapak Bupati, alena tau malebbita Bapak Camat Tempe beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Babinsa dan Bapak Babin Kamtibmas, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan para imam, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang kai pakalebbi alena tomatoatta seluruh jajaran pengurus Masjid Jami Al Ikhlas Kelurahan Tempe dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Juga terkhusus kepada Akhinal Fadil, sahabat saya, Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo, Bapak Sudirman Meru. Alhamdulillah, beliau saya lama baru ketemu kembali. Cuma malam ini tidak membawa istrinya. Alhamdulillah, kita doakan beliau, semoga Allah, para pejabat kita yang hadir, berkat kecintaannya sehingga bersama masyarakat, kita tahu beliau sangat sibuk dalam melayani umat, tapi masih menyempatkan waktu di malam hari, sela-sela istirahat beliau masih hadir membersamai kita. Semoga Allah memberikan keberkahan pada amanah yang dititipkan sekaligus dalam hidupnya di dunia wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Tadi alena tau malebbita yang menyampaikan sambutan makkedai perayaan Maulid, sitongenna yang paling pas adalah peringatan. Karena perayaan itu pasti hari raya. Nah, untuk Maulid bukan hari raya, hanya memperingati. Jadi inilah yang banyak orang sebenarnya memprotes Maulid, sebab nasengngi hari raya. Jadi kita memperingati dua. Yako maulud berarti nabitta sendiri. Yako maulid berarti wettu jajinna. Yako makkedai tauwe mammaulu berarti memperingati kehadirannya Rasulullah, orangnya, taunna langsung diperingati, bayinya yang lahir. Yako maulid wettu jajinna. Iya, sisala tu. Yako makkedai peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. 12 Rabiul Awal, ada juga mengatakan 9 Rabiul Awal. Banyak versi. Tapi yako makkedai maulud berarti nabitta. Nah, iyanatu ampai idi ogie, de nengka to makkeda mammauli, makkedani mammaulu. Iya. Iya kuido boloi, makkedai mammaulu-maulu. Iya. Kegana iyaro tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Pak, iya tu ko to mammaulu, Pak, Bu, melo yacciori salompe madecenna Nabitta. Na engka akhlakna Nabitta makanja ladde, kega matanre siri. Ore maladde matanre siri. Makkiada ladde, de nalai agagae ko de nialeng. Apalagi makkeda alena memang malangi alena, de memang na. Eka mitai matu. Ya nengka makkedde getta tello, ai, de garapa. Iya. Mudah-mudahan, tapi apapun yang disandarkan kepada Rasulullah, pasti lolongeng barakka. Pasti lolongeng barakka. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah mencium. Jadi kene de nengka nabaui Nabitta Hajar Aswad, na degaga tau baui ko mattawafa. Maka Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Air Zamzam itu bisa menjadi obat, nasaba pura ipake bissaiwi atinna Nabitta. Makkedai pattarekae, de nabissaiwi. Tapi air Zamzam yang ingin dijadikan obat sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Nabitta ko massu'i pole bolana, de nengka nakennai cahaya mata esso. Ina iya nassu tetta engka allu tutupiwi. Bukan karena Nabi takut hitam. Bukan juga Nabi tidak mau kena matahari, tidak. Tapi Allah menjaga matahari, nasaba kapang sillempui cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka matahari akan hancur. Maka dari situlah awan menutupi Rasulullah, bukan karena dia yang dijaga, tapi karena matahari dikhawatirkan rusak, hancur ketika bersentuhan langsung dengan nurnya Rasulullah. Maka apapun disandarkan kepada Rasulullah itu pasti mulia. Bulan Rabiul Awal tidak masuk dalam bulan haram. Kenapa? Karena Nabi sengaja dihadirkan oleh Allah di bukan bulan haram, supaya iyaro uleng harangnge tidak mengatakan bulan ini mulia karena dia bulan haram. Tidak. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka nautusu Puang Allah Ta'ala. Aga tujuanna? Rahmatan lil alamin. Pammase. Iya mi makkedaka, pammase teppa mi gebulla matanna. Padahal iyaro calon bupatinna Wajo, makkedaki Ar-Rahmah, pammase mato. Itu bahasa Arabna mi ro. Ipabbicara bahasa Indonesia ni, pammase pada-pada mui. Itu. Jadi iya tu bupatinna Wajo pammase maneng. Ni idi mani kega meta pile. Aja pammase maneng itu. Iya. Iya. Jadi pammase Ar-Rahmah pada-pada maneng mui bettuanna. Iya. Jadi aja natasisala-sala gara-gara pemilihan, ndak usah. Iya. Sempajang sunna istihara bawanni, minta petunjuk. Ya kongka na macenning nalengi Puang Allah Ta'ala, talo mattoddo, iya naro tatoddo. Iya. Engka pe aga-aga nalengi tauwe, yang penting tania passogo. Iya ridi pangantara-pangantara e, tapoda memanni, pakanjaki atitta, kongka gaga meta sidekkang. Makkeda, "E Puang, walengngi masyarakat iye dengan tujuan mudah-mudahan passidekkaku iye nassabari tapasiruntuka sibawa hajatku." Makko, de namarigaga. Apa tau kasiasi lagi pitu ko Juma'i sidekkai, nassuroangenna Nabitta. Cari tujuh orang miskin di hari Jumat, sedekahi, kemudian minta dia mendoakan kamu. Nasaba pitu tau kasiasi millau dokko pura musidekkai, mengalahkan 40 orang alim. De namarigaga. Jadi iya kongka idi iyaro, aga iyaro sanna, tim sukses. Iyanaro tim de nengka na toli sukses. Ikalai punggawana sukses to. Pakalai punggawana sukses to. Temmakkeda bawa tim sukses. De nengka narogi. Toli saro. Itu. Jadi tim sukses, engka kamma gaga tabawa. Tapodangi. Iya ridi tarimae, tallau doangangngi, e Puang. Mudah-mudahan kasi tau mabberewe, tapasiruntui hajatna, tasempoyangngi dalle'na, tapassalama'i. Nasaba parentana agamae, yako engka tau massidekka, usahakangngi idi mattarimai millau doang. Aja na tau mabberewe millau doang. Tau mattarimae, apa tidak semua orang yang sedekah itu menahan diri dari riya. Makanya ko riyai, mesa de ditarima. Makanya yang berdoa, tau mattarimae. Apa degaga tau mattarima passidekka riya, degaga. Iyanatu Nabitta millau doangengngi. Eh Puang, bale untuk umatku. Jangan yang bersedekah berdoa. Aja na tau massidekka millau doang. Tau mattarimae. Nappa yang kedua, aga nillau Nabitta. Ya Rabb, berikan juga pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Jadi yako degaga appalanna passidekkai tarima, iyaro tau mattarimae passidekka mario, lolongengngi appalang, tania appalang passidekka, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. De mettoga leppe'na. Riyai tau mabberewe, ikhlasi tau millau doangnge mattarima, itarimai. Riyai tau mabberewe, de millau doang tau mattarimae, tapi mario yali passidekka, lolongengngi appalang tau massidekkae, apa napariorengngi umma'na Nabitta. Coba gabe. Iyampai ko engka tau makkeda isa neraka, isa neraka cedde-cedde tama ranaka, makkedaka, tau malasa toje. Iyanaro Nabitta makko mani batena pattuju umma'na sarekkoammengngi salama'i, engka to umma'na Nabitta toli pattuju te toli makkeda tama ranaka, tama ranaka. Iya. Haddese'na Nabitta napake patamai ranaka umma'na Nabitta. Padahal haddese'na Nabitta napake passalama'i umma'na tama suruga. Iya. Makkeda mape nangka mammaulu, ustaz, engka to de nammaulu, makko iye. Iyaro tau de'e nammaulu, mitau ipigau jama-jama de'e niassuroang langsung. Makkedai jama kammai nasala na to tama ranaka, iyampai de nammaulu. Makkeda pekko pi ero tau mammaulue, sappai jama-jamang iya makanja'e, de'e to nangka natteangi Nabitta tapi mappedeceng, iyanaro napigau mammagi-magi na mega amala'na nawedding tama suruga. Jadi ciddi cia jama apa ditau ittama ranaka, ciddi pegai jama-jama deceng supaya wedding ittama suruga. Insya Allah siruntu'mui matu. Jadi iya, iyaro de tammaulu aja nah. Apa iya ko tajamai tama itu ranaka. Iya. Cumang kami maderri ka majaja nyawa. Termasuk sere'na esso saya melihat postingan, saya sempat blokir dan hapus. Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dibuatkan status makkeda Imam Masjid Istiqlal sudah pasti 100% masuk neraka. Itu ada postingannya. Karena dia mencium Paus Paulus. Makkedaka, makkuani ko tau de nangka nammaulu. Magai de napahangi sejarahna Nabitta. Iyaro Nabitta ele-kele lao pasae, engka tau buta Yahudi okko pasae, Nabitta bawangngi anre, nappa Nabitta timpui. Maderri lalo nakacoca iyaro nakunya makanangnge nahalusu, nappa natimpureng. Iyona Yahudiewe okko pasae. Iya lerro jamanna Nabitta ele-kele. Setiap pagi ke situ menyuapi orang Yahudi yang buta. Tapi iyona Yahudie nasaba dasar tau buta, iyaro Nabitta ko misalnya, natimpui, nasuapi, toli mannanna topaha, naseng hembo, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau paja sipa'na iyatu. Emang makko mati Nabitta? Tau papassehere iyatu, napangaruhi kammako ha. Iyaro pasangeng ko aja lalo muaddepperi ero Muhammad. Asenna pada idi makkeda, passulap-sulap tu. Maka ega tau tu mali kokku itu maccio, aja lalo. Tapi ero Nabitta tuli natimpu matoi, dan itu dilakukan setiap hari. Kega taseddi yase, narekko itimpu ipanre sosso, daripada hanya mencium keningnya sebagai penghormatan. Jadi makkedaka iya, iyaro tau mokiengngi iyaro status e, kene tuo mopi Nabitta, naitai lao timpu iyaro Yahudie, makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya. Makkeda to. Iya, itu karena ketidakpahaman mereka. Iya. Ini. Makanya saya tuh sedih ketika ada ulama-ulama kita yang dicaci maki, kemudian padahal mereka tidak paham. Ya, tapi de toje nancaji wali te narekko degaga ujian hidup diberikan. Ya. Amakiro. Jadi, iya tonaro ala untuk itarima paddoangengnge. Jadi, ko engka tau paujaki, engka tau petennaki, illau donni, isyarat na iya tu tabbukka pintunna langie. Mamapa makkeda Nabitta, doa yang tidak pernah terhijab, doa orang tua kepada anaknya. Kemudian doa orang yang teraniaya. Iya. Iya, ko engkana tau paujaki illau donni, tarimani tu dongnge. Iya. Iya, toli nahinani tauwe. Iya, poko makko memangngi, masalah itu. Iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iperingatiwi kehadirannya di muka bumi nasaba memang rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge, onro tanrena kasih sayanna Nabitta, namollo kolo-kolo e liwa to tanrena kasih sayanna. Maggere sapi lagi nasaroi Nabitta, nasuroi Nabitta taroi matara piso. Magai, itu penghargaan. Cicca'e lagi napalaba Nabitta yunu, tapi dengan satu kali saja memukul. Pa iya ko dobolo nitu kurang appalanna. Karena nattengi Nabitta isessa. Namakai gai di desa ko majjebba balaoki nangka jebba. Napala iya tu onro jebba balaoe. Wae nasessai balaoe napacurui nasemudu. Pai niga suroko. Melo mopo, itu ndak boleh. Jangan menyiksa. Dibolehkan untuk dibunuh, tapi jangan disiksa. Iya. Pada mui sitonganna yaitu membunuh sesuatu dengan membakar, itu makruh hukumnya. Karena hanya Allah yang boleh menyiksa menggunakan api. Iyanatu ampai kongka bale, taunui jolo, nappa tabajai. Iya, terutama idi makkunraie. Tapi makkurani je makkunrai mabbaja bale makkokkoe. COD mani. Adi? Okko kampokku, okko kampokku de toko Sengkang. Mega tokko e. Ai. Iya nangka baine toli mappassessa mani makkettiri mani de na nangkai apa tolak banni, Pak. Bu. Bu. Meloki ga mega palatta? Ya ko meloki mega palatta, idi sessakangi pakeanna lakkaitta. Setiap tetesan air, kata Nabi, sekian malaikat mendoakan dan sekian dosa yang dihapuskan. Iya. Namallonri mani. Parti mega koe. Nanrena, taniana alena mannasu. Iya. Makanya torone, Pak, Bu, Bu, makanja tu servisna rone, ko makanja servisna, de na kakita-kita. Aja tamaseleng. Pekko cara servisi, ya ko mejo ka yantara. Yantara lo ki olona pintu, to majjama nappai bau limanna, kasih senyuman terindah, nappai sapu-sapu pali-palinna. Age podangi, salama ki deng, utajengi tu rewe. Apa komoro lakkaitta? Ya. Ya kongkai pole, masijaki duppaiwi. Idi aroane we komeni lettu bolata, ta SMS-i beneta. Sekitar 15 menit, 20 menit, ta SMS-i, makkeda sayang, sementara perjalanan ka mena rewe lao bola. Mungkin sekitar 20 menit saya tiba. Magai supaya mabbelloi baineta. Aja na surprise. Onro to na penno maneng ngosi inga na napelette. Iya. Massessa ni bainena. Mannasu toni. Nappai lettu. De, tidak ada surprise dalam agama. Bahkan ko to mello bolana tauwe, ipodangi. Aja to makkeda lettu pi nappa ipodang, aja. Iya ulama-ulama dulu, sahabat Nabi, ya kongka to mello bolana, engka palla yolona. Masija jokka, lettu laporo, makkeda ada seka setau seko e melo lao bolamu. Okkoni lalengnge makkokkoe. Yopo makkokkoe kan HP mani, OTW. Iya. Jangan kasih surprise. Yang bisa dikasih surprise adalah berupa hadiah. Iyelliangengngi aga-aga ni bawang, iyaro surprise, aja nakkeda lettu pi makkeda, "Ada, Mak," ayyaseng. Pekkoni ko tau silalona mallagai sibawa lakkainna. Atau cappui gollana, cappui dina, cappu werre'na. Makkeda de napalennakangngi wae pella, niga suroko lettu de muappau-pau. Oke, makanya tidak ada surprise dalam agama. Seperti itu. Mesti laporoi, idi lakkaie, talaporo ko baineta ko meli lettu. Iya. Iya di makkunraie, tajempuni lakkaitta, tapatudangi ko kaderae, nappa tatanai aga wakkibuarengngi sayang. Kopi, teh, atau air putih. Ya ko makkeda air putih, ya takkibuareng, ko makkeda teh, teh. Ya najaji tengnge, tasapu-sapui, nappa tapodang, kada istirahatni pe dulu, jolo, wakkibuarengngi anre. Nappa tabau sara'na, tenna pappeneddinna. Magi na mega aroane ko warkope, Pak. Nalebbirengngi lo ko warkope nongkoro na iya ko bolana. Apa iya ko kui warkop, tappai podang, pesan apa, Pak? Mau ki makan apa? Ada kopi teh, ada ini, ada ini, ada jus ini. Iyo pokok ke bolana, keo pole, mau napengka, mau bau be. Katonga to tu baine, Pak, na cau-cau jasa. Depa natuda lakkaina naliwe eganna pakkutanana, kega memang ko pole, de ko siwa jokka, mattelepo, ma-SMS ka dumas, ma-WA ka awe, kutana paga. Iya. De to gaga koe. Bu, yang ketiga passuroanna Nabitta, magi na masengara Khadijah. Siaga umuru'na Khadijah nipubaine ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Akkaduai mallakkai, dua to anakna. Hindun namanya, anak pertama namanya Hindun, anak kedua juga Hindun. Satu menjadi ahli sejarah, satu yang pendek umurnya. 40 taung umuru'na, siaga taung umuru'na Nabitta? 25 taung umuru'na Nabitta napubaine Khadijah. Makkunrai 40, janda dua lakkainna, akkadua mallakkai, tapi makkeda Nabitta, iya ko de naisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Coba. Jaji tennia lolona makkunrai itu namasengareng. Aganna pale pelayananna. Aga napigau Khadijah? Iya ko engkai Nabitta pole, langsung napaliu okko poppanna. Iya. Matekko Nabitta pole mallaleng maddakwah, pole mammusu, lettui bolae, napaliu lakkainna ko poppanna, nasapu-sapui ulunna, kadangkala dia bercumbu istilahnya, maderri nawerru-werru sara'na Nabitta, kemudian dia mengusap rambutnya sampai Nabi tertidur dengan lelap. Makanya dalam ilmu neuroscience dikatakan bahwa leher adalah pusat saraf, kulit paling sejuk dan lembut adalah paha wanita. Ketika itu bersentuhan, maka itu menjadi terapi. Laki-laki yang tidur di paha istrinya 15 menit itu sudah setara 1 jam setengah ketika di tempat tidur. Magai, Bu? Meka tanaiki, biasa mo tapaliu-liu lakkaita ko poppatta. Degaga iya tu. Cerita mate. Iya. Iya tu pabburana lakkai ko stres i, iya naliu nako poppatta pajani. Sibalikenna, iya tosi ko makkunrai iya kelelahan atau sakit-sakitan, maka tapasanrei okko arota sebelah kiri. Bahkan wanita yang mau melahirkan dan merasakan sakit yang sangat, sandarkan di bahu, di dada sebelah kiri, maka 30 sampai 40% rasa sakitnya itu akan hilang. Itulah sebabnya juga orang yang sakarat dibaringkan di paha. Jadi, iko tu appalang maraja iya tu, Bu. Tapi iya te makkokkoe HP maneng mani. Sibuk. De naurusi keluargana. Makanya maderri kaya makkeda, iyaro ko anakta, tapaddeangngi jolo HP ko tette 2 i lettu tette 10. Supaya sipabbicaraki anakta. Makan bersama. Pak, makurangi tau manre, Pak, sibawa makkokkoe. Anakna manre ku olona televisie. Engkai lakkaina ko kadera, engkai bainena ko dapurengnge. Engkai ti anakna cido ko kamarae manre, engkai ti saliweng lego-lego. Taddengi siddi. Iya. Iya tomatoatta riolo ko memang manre aga napigau. Nolli maneng appona, nolli anakna. Sipulung. Makanja tudanna, nappa millau doang, nappa manre, mabbarakka. Pak, makkeda Nabitta, makan bersama mendatangkan berkah dan dijauhkan dari penyakit. Iya makkokkoe, de na nasiurusu tau. De lalo nakasama manre, anakna manre tette 2, ambona manre tette 10, indona manre tette 2. De gaga. Tadde barakka. Engka pa maladde, gara-gara HP, de nengka nasiappekang. Anakna manontong YouTube, ambo'na maggame, indo'na ma-Facebook. Nessa maneng urusanna tauwe. Oh, makkeda informasi nessa. Masalah mapeddi wettangi anu ku Surabaya. Agammu iyaro. De nissengngi. Artis anu nasa selingkuh, nasa jani, nissa maneng urusanna te. Pura nabos sepeda ko yanu Tator, pura mapeddi ulunna yanu ko Kalimantan, engka tiang nasa mapeddi isu ko Juppandang, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Itu gaga koe. Dega mengaku. Iya, kurang-kurang itu. Degaga. Tette siaga istirahat Facebook e? Tette siaga tinro? De nengka. Iya tali-tali memang Facebook, malasa nyarengi. Ina tania idi unu idi mate. Iya. Degaga. Iya pa mangka pa maladde, cede-cede masalahna tappa makkibua status. Awe, iya tu Facebook ini tamana tauwe. Mappangewammi siba lakkainna tappa makkibua status, "Aku menyesal." Ternyata kau begitu, tidak seperti dulu lagi. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal lima ni appona. Ya, gitu susah mo. Iya. Jaji, iya ko engka masalata, aja lalo tapatamai Facebook. Pak mega to tu duda maka cigau. Tappa makkomen, "Sabar, say." Maega ladde perceraian terjadi makkokkoe apa. Magai tantanganna roni, kita bawani, kega pigangka roni. Hukum. Oh, makkunrai mana lo monri. Iya, katiru yase makkunrai mana toni. Okoro battal duka pangaroni monri. Cedde ladde. Pai makkada tapakanjaki memang ni bateta jampangi lakkaitta. Oh, makai gatu tattajeng ni saliwa. Lega. Iya. Iya tu biasa sandala ini jagai. Sandala ninau te, motoro ninau tau, ulaweng iya makkokkoe namo lakkai ninau to tau. Makai ka pangalakkai itu makkokkoe. Pa iyaro anak dara dega tawana, iyanaro, tapi de to nanu, aja mo tamasela ko anak dara. Matanre siri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Iya. Oh. Maega ga janda? Itu. Iya. Apalagi tu magalae mattitto. Mabbaju ponco, massulara ponco, toli kolle-kolle, okilala kamara e dega. Error memang to otakna lakkaitta tu. Iya, tajagaiwi, tajagaiwi. Iya. Pak, itu HP we dena gaga-gaga makkalicubbu muba maneng. Iya, maderri kasi to buka korang melo mangaji, engka sia iklanna makkunrai massulara ponco massapeda. Manessa to memang ngaji ya. Manessa koranna ibuka he. Apalagi ko tania. Oh, tajagai. Iya naje yasa dajjal he. Mata satu, kafir. Maka Nabitta, kau sembunyi di dalam kamarmu, tetap kena fitnah tu dajjal. Natama ko kamar e HP, tama ko yawanang kagulungnge, tama ko boco'e. Na iya te makkokko apa nalebbirengngi lakkainna, nallupai na iya HP-na. Iya. Iya ko lennye i HP-na, 3 jammi lennye HP-na, mapeddi ulu, iya ko lakkainna sipolosso de mapeddi ulu. Iya. Makko saking pentingnya ini HP di dalam kehidupan ini. Iya maniro takkalupa tongenni tauwe, Pak. Makanya sesekali tapeddeangi 2 jam supaya mabbicaraki siba anakta. Maka ega tau podanga, "Ustaz, magi je anakku nacia je mangkalinga baca, ipangajari tuli masussani." Mawatang memang apa iya ko mupangajari muganggumi, apa ma-HP. Tacobani gare peddeangi HP na nappa mappangajaki tanna natarima. Iya ko ma-HP tapangajari masussa. Jadi mestinya memang ada waktu HP itu dinonaktifkan supaya ada komunikasi batin antara anak dengan orang tua, antara istri dengan suami. Ini yang hilang sekarang. Anak-anak di dalam rumah merasa tidak pernah diperhatikan oleh orang tua. Orang tua di dalam rumah sibola, tapi seakan-akan masih individual-individual. Iya, megai, tapi tidak menikmati kehidupan. Pak Bu, upasangi bikin momen-momen istimewa. Maderri iya wijai, upodang. Karena saya, Pak, kemarin kan maulid di sini, tanggal 7. Saya tinggalkan langsung ke Makassar, nanti saya balik kemarin, tanggal 26. 9 hari di Papua, baru ke Kalimantan 7 hari, baru ke Palembang 4 hari, baru kembali lagi Kalimantan 1 minggu, baru kembali ke sini. 2 hari saja ke Soppeng Bone, baru kembali lagi ke Berau. Jadi, upodang wijai, makkeda ketika kita duduk begini, nak, biar 10 menit, anggap ini adalah momen istimewa, karena mungkin bapak bisa saja meninggal, atau kamu yang meninggal. Jadi, ko situdangangi keluargata, anggap itu adalah momen terakhir kita bersama, supaya dalam rumah tangga itu ikatan emosional itu kuat. Aja dikasih tekang. Iya. Nikmat yang diberikan oleh Allah yang lupai. Onro tona mega tau makkokko pada dijampangi. Ya ko engka lakkaina de nabello, ino modele'na de sakadaga. Sisenna janda, nappai liwa bellona. Terlambat ko. Sabbara'no. Iya. Makanya kan, Pak, ya ko anak dara maka kanja, pakainya aga senero, aga skincare, aga skincare. Ai aja na tapake akkoro, Bu, ita yero pabbalu skincare sogi maneng. Mammiliar duina. Niga duiro, dita maneng mo nala. Iya. Nasaba macantik, aga macantik, na mallalle mi oli, nampai mapute. Iya ko naballangi esso pada ni ura pura irang. Iya. Aja na, Bu, aja na. Kecantikan itu dari dalam. Dek tona iya tu makkeda kincolo mukanya, nappa mabolong limanna. Pajai. Iya. Tapi tetap menjaga kecantikan. Apa iya tu oroanewe syahwatna 60% pada pandangan. Iya makkunrai syahwatna 60 sampai 70% pada pendengaran. Iya nengka oroane jago mabbote, tette laku. Namo de na magaretta. Iya na jago mo mabbote, tarala. Pak makkunrai iya napuji memang ibote. Iya. Makotiha, makanya dijaga. Iya, anak-anakta. Pak, iya tu saddanna itu ampai suara wanita yang mendayu-dayu itu dilarang. Mohon maaf ya, saya sebut nama. Engka tu artis Indonesia, Syahrini. Ndak boleh sebenarnya bicara begitu. Iya, iya, iya. Ndak boleh. Ya, ko engka tau mattelepon, "Halo, halo, niga iya?" Tappa makkeda, "Oh, salah sambung. Iya, assalamualaikum." Paja massambung. Makkeda, "Halo, siapa?" Tapi makko metiro kapang di. Ya ko bainena ne wada. Lenga anu kute. Lenga anu kute. Tapi ya ko bainena tau, tabe, telenga anu. Iya. Lakalasi. Iya. Berlemah lembut ke orang lain, tapi tidak berlemah lembut dengan keluarga. Dosa to iya tu. Mabbicara siba bainena maka keddo. Anu jolo ko tuli ase, patuwe wae, apa dengan anue, pajalangi lampue, alenga odol, we. Lantara anakna lo sikolange, ya ko bainena te mewai ada, we, niga tantara, anu Bu, anakku, ye. Ini ko kui bainena mabbicara maka keddo. Nangka lakkai makkoro Bu, bacangi surah Yasin. Nama sija makkappo. Rasulullah adalah orang yang paling lembut dengan keluarganya. Nabi tidak pernah dengan suara keras kepada istrinya. Kepada anak-anaknya pun tidak pernah. Jangan. Iyako to melo mappangaja, iyako magaru-garu mopi atie, aja jolo tappangaja. Mapaccing pi atitta, macinno pi ati macennitta, nappa tapangajari wijatta supaya dia menjadi doa. Pak, kapan masussai, itu juga menjadi doa. Itu penting. Ini guru-guru sekolah penting itu. Kadangkala tantangan dakwah itu besar. Iya, mengajar anak-anak. Iyaro anak biccu e tadidik, Ibu, nasaba makkokkoe pendidikan marejji ladde. Anak-anak TK dididik. Aja nana iyaro elongnge topi saya bundar. Kalau tidak bundar bukan topi saya. Mettani dissegi anak-anak e makkeda ko mallibui palo. Nappa nia tu elongnge de gaga gunana, Pak, de na nelongi ko matoa. Iya nengka tau matoa melongi topi saya, tau malasa nia tu. Iya, tapi tapaggurui massalawa. Ko napalai salawa e, massalawa iya anakta, lolongengi appalang. Anak-anak di sekolah mancaji gurui matu, lolongeng siki appalang, mancaji guru si matu ro muridna, lolongengi appalang. Iya tu nakkeda Nabitta, engka ummakku maseleng mitai amalakna. Magai? Nasaba de nengka najamai namakai ga pole. Karena anak-anak yang pernah dia ajar menjadi guru, sehingga pahalanya terus mengalir. Iya ko topi saya bundar, de kana lolongeng. Tapi engka tu elo, Pak, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Itu lagu tawakal. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Itu yang dilakukan. Cicak-cicak di dinding, itai cicak e okko renringnge, diam-diam merayap, mammekko lolo-lolo lo sappa anre. Tapi sininna anrena cicak e luttu maneng. Laron terbang, kupu-kupu terbang, tapi cicak e de naluttu. To? Sininna anrena cicak e luttu maneng, namo e luttu, lala e luttu. Tapi diam-diam merayap, mammekko-mekko kasi sabbara lao makkareso sappa anre, hap, lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk, de nakkeda cicak mendatangi nyamuk. Dalle e laui namo e, cicak e. De. Napala nana he. Maka apa tu gue ga guru TK mapala ide nappu. Itu sebenarnya tawakal. Diam-diam merayap, mammekkomi lo sappa dalle. Datang seekor nyamuk, namo e lauiwi. Jadi ya kongka tau sabbara massappa dalle, dalle e lauiwi. Deni lellung. Tasappai. Makanya hap lalu ditangkap. Jadi de gaga. Ya tu dalle aja tasussai mani. Kau massappa mallellung ukur lellung ukur lellung aja. Pede ilellung inasa guru pakai jago rahman amo dalle pede mabele. Iya. Illau dongi pakanjaki sempajatta. Pa engka to tu to salah-salah. Nasa deje to sempa massempajang ustaz. To mareppa massappa dalle. Mareppaki nataro balu-balu, mareppaki mangoje, mareppaki maggalu, mareppaki maddara. Makkeda gaga memang je musappa maddara, makkeda dalle. Iyaro sempajangnge niga punna? Niga massuroangengngi? Iya paturungengko dalle. Masa gara-gara dalle musappa muallupai malekkoe dalle? Nawa-nawai gare. Coba. Jadi iyako engka tau makkeda de wassempajang nasaba mareppaka sappa dalle, tau sigilingeng na otakna iyatu. Pada iko engka tau ipinrengeng oto, sibuk ni murusu oto, nallupai niga malengngi. Iya. Begitu. Makanya saya wasiatkan, rezeki jangan khawatir. Engka malaikat isuro bagei, mita topa bolata. Cuma dena sekaligus nalengi, apa aku sekaligus nalengi, mate toni. Iya, rezeki itu bertahap. Engkami lalenna, ikodong, dalle. Iyako makkaresoki napole dalle, itu bukti keadilan Allah. Tapi iyako deto makkareso nangka dalle, itu rahmat Allah. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaji engka tu pammase, engka dalle pammase, engka dalle keadilanna Puang Allah Ta'ala. Isidakkai indo'ta, 7000 malaikat millau doangengngi. Ada riwayat mengatakan 700 pintu rezeki terbuka. Tasidakkai tau matoatta, talengngi passidakka, itu membuka pintu rezeki. Biasa mo tasidakkai indo'ta? Alhamdulillah. Tau maupa iya tu maderri sidakkai indo'na. Iya. Kemudian, sappaki amala, Bu, makanja'e. Cicami jama namanya kappalanna. Kega? Termasuk pahala yang besar itu sedekah. Iya. Pegai massidekka. Aja tamasekke, pa itu tau sekke, namo tau sekke cacca toi. Iya ko mabassai te tau bassai poji we tau sekke, namo tau sekke cacca toi. Nappa nia tu tau sekke de sisa gaga sengarenna. Iya ko mate te makkeda nalai deceng. Kurang nia tu. Iya ko tau mabassa wenang nappa tau we ko mate la bassa patuyani dan tidak pernah diambil alih oleh orang lain narekko engka tau mabessa. Iya, iya tu tau mabessa, macawe ko Puang Allah Taala, macawe pole suruga, laipojo ko padanna rupa tau, mabela pole naraka. Tapi narekko masekke i tauwe, macawe pole naraka, icecca pole padanna rupa tau, mabela pole ri pammasena Puang Allah Taala. Maka dermawanlah. Kemudian wasiatkan iyaro yasengnge passidekka, Pak, Bu, tasappatui lalenna makkeda kega kaminang makanja. Engka tu passidekka, okko mopi padang mahsyar tauwe dijempu. Okko mopi padang mahsyar dijempu, de nitimbang amala'na, de nibawa lokko ro timbangangnge, de nibawa lokko titian siratal mustaqim, de nibawa lokko ro mapparessa, de. Nappai mallala lao padang mahsyar, naiyala ko malaika'e, dibawa ke ila rafiqil a'la, kata Nabi, ke tempat yang sangat mulia. Niga iyaro? Orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahanni? Tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Pekko carana? Engka pesantren, okko masigi. Ada pakkapala? Ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Iya, aja na talinga wae, Pak, namo talinga aja tu tambai. Engka ke pesantren okko? Degaga. Ada beberapa pondok pesantren di Sengkang, tapi Suluk Quran Pondok Asadia. Laoki podangi pembinana, makkeda engka ga anak yatim okko, engka ga pakkere miskin, tau kasiasi kasi. Marejji masi anakna atau matoanna mappasikola. Yako makkedai engka, tapodanni. Aja na tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Siaga pakkamajana siuleng, idi wajarangi gangka temma. Tapi aja mupodangngi ero, tapodangngi ero nanae, makkedai iya bantu. Jaji alena de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi, idi de to sissengngi makkeda niga tau sidekkai. Nasaba de nirisseng asenna, de to nengka dirita taunna. Alena de to nengka nitaki. Yako takko siruntuki ko pallawangngi, dia tidak pernah tahu bahwa ini dulu yang membantu saya. Aga tau makkero, makkedai Nabitta, okko mopi padang mahsyar mallaleng, naijempu okko malaika'e, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala, tidak lagi diperiksa ke tempat-tempat yang susah. De' tona marejji, Pak, magampang, tania to tau sogi parellu. Iya ko engka anak-anak namo ciddimi, siaga pakkamajana, 300 sebbu. Idi nattanggungangi pakkamajana, aja natissengi taunna, aja to nissengi. Maka di saat nanti di padang mahsyar, nappai mallala tauwe, ijempu memenni idi. Deni paressa amala'ta. Kira-kira bisa? Iya mi ko ipasipulungngi, nappa ipenre panggungnge, naiyalengngi ampello pappada cale'e, nappa isoting, iparessa mopa. Iparessa mopa, de' to wakkeda de'ga gunana. Iparessa mopa. Tapi iya ko ceaki paressa, rahasiakan. Tulle ga iyaro? Insya Allah. Iya ko de' tullei, tala yawana. Iya ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro addita. Iya. Magai, de' nirisseng makkeda siaga yalengngi, alena pammalangngi alena. Wah. Mangangeng. Marejji to? Oh, marejji. Yang ketiga, aja natitai makkeda siaga tassumbangeng. Ada orang tua kita almarhum, saya tahu betul beliau, saya sangat kagum sama beliau. Pung Haji Kade almarhum, pokok masuk jumper. Ada beberapa orang yang menyampaikan ke saya, tidak lima, hampir ada 10 orang. Makkeda iya tu Pung Haji ko tolong millau sumbangan, dia tidak pernah menghitung. Najeppu bammi ko lacinna nappa nalengi. Kenapa? Dia tidak mau tahu kada berapa yang dia sedekahkan. Engka metto hadde kudsina Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi atakku malenga de' nabilangang nalengae, de' to bilangang uparewakengngi. Yo, pomi ko siselle massu, getta menre 100 sabbu isoro sitama. Getta menre 50 isoro sitama, ipajai. Iya. Ya. Iya. Tapi yang jelasnya, assidekkaki. Sidekkaki. Engka ga mallo lisu menre umrah koe? Banyak. Takurang-kurangi. Cicenna sitau. Iya katellue sitau menre umrah cicenna. Iyaro dita ennengnge pulona siaga je nawaja te ko le umrah? 30 juta. Berarti ko katelluki sitau, 60 juta. Tala iyaro 60 juta, sappaki anak yatim, naidi mongkosoki makkapala, iya ko makkapala korangngi, de nappettu appalanna. Daripada tenrekeng umrah mallau lisu napoleni, memang dari umrah ke umrah ibadahnya bagus, tapi ibadah sakral ketika dilakukan berulang akan mulai hilang kesakralannya. Aja namo ciceng sitau, aja na tatattau, bekka tellu sitau, makkappa sitau, cede-cede melo simenre, cede-cede melo simenre. Tahalani ero, talani ero dita 30 juta, tapake mabbangun pesantren. Nonroi nanae makkapala, nonroi gurue mappagguru. Idi tau patau maupa ladda, de napaja lari pahalana. Mateki matu, de napaja tattamba, toli tama-tama appalanna. Iya ko umrah, iya napura tajama, de nagaga tambahan. Iya ko mate, seko tomi tu bawang. Tapi kiri-kiri. Cuman, andaftarki jolo haji kongka dita. Tapi aja nappalas, tala ko de tulle, ndak usah. Cukup umum. Okkoni umum e, makkeda metta ladda ustaz, siaga tana ko Wajo? 40, alhamdulillah. Iya ko 40 mi tau, syukuruki, yang penting puraki mendaftar. Magai, kita sudah dapat pahala haji. Manengka? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan pemerintah yang membatasi. Maka pahala kita itu sudah jalan. Maka orang seperti itu kalau meninggal boleh dihajikan karena dia sudah berniat dan dia sudah mendaftar. Tapi kalau tidak, itu ulama fikih masih memperdebatkan. Makanya, addaftarki okko umum e, alaki nomor kursi, namo 50 tau de namarigaga. Iya pe ko tella jokka, tania urusatta. Kita sudah dapat pahala haji. Mega to tau sala-salang. Magai, purani mendaftar haji, nacabu idina, nappa lao umrah. Iya tau makke tu pada ko nabalui HP na nalliangi pulsa. Tau de to na beres iya tu. De to gaga koe. Hah? Jangan, Bapak. Addaftarki haji jolo. Aja takkeda de najokka te, tania urusatta iya tu. Karena kita terhalangi karena aturan pemerintah. Itu pahalanya sudah jalan. Magi tai nakakal okko suruga, Pak. Ini yang terakhir. Magi tai nakakal okko suruga padahal umur itu terbatas. Nasaba pahala niat, pahala tidak pernah berhenti. Makanya makihe, sujud terakhir ki massempajang isya, tattoka memang niati untuk massempajang subuh, supaya setiap perjalanan kita menuju ke sholat. Puraki makkamaja sekka, attoka memang niati makkamaja sekka tau peameng. Sujud terakhir pada sholat tarawih terakhir, attoka memang niati untuk mattarawih tau peameng. Dari ibadah ke ibadah, dari ibadah ke ibadah. Maka orang seperti ini tidak pernah terputus dari ibadah. Iyanaro riaseng sempajang teppettu. Iya, apa iya ko makkeda, "Assalamualaikum, assalamualaikum," tattutu. Sabarani, gangka mania tu, massempajang pasiki matu na tattamba, yo pokok ini akan memang untuk massempajang. Kemanapun kita, laoki pasae, laoki kantoroe, laoki bolata, apapun dikerja, kita menuju ke sholat. Karena kita sudah niatkan untuk sholat. Iyanatu naseng Nabitta, "Umatku adalah umat yang terbaik karena meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Iyatu ampai sempajangnge itu tu bere selleng dua-dua. Bere selleng lao atau supaya ketemu dengan waktu berikutnya, bere selleng lao abio, nilappesseng waktu setelahnya. Jadi aja talappessengi jo loroe, ko depa tatamo passara. Ya, makkiro. Jadi sisambung sempajangnge matteru. Inilah orang yang beruntung karena setiap langkahnya dihitung menuju ke sholat. Jadi namokkoki dare'e mate, namokkoki kantoro'e mate, maka mati syahid karena dia sudah niatkan menuju ke sholat. Itulah yang menyebabkan kita kekal di dalam surga. Iya. Ya, ko tulle mamalkan iya barakka loppo. Iya, tidak semua orang mampu melakukan. Penutup, pegaiwi salawat eloni Nabitta, Bu. Perbanyak salawat. Karena satu-satunya ibadah yang tiga sumbernya langsung pahala adalah salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cicemmi ibaca, 10 pammase nalengi Puang Allah Ta'ala. Malaika'e millau addampengeng ku laleng Puang Allah Ta'ala ke-10. Nappa ilaporo tokko Nabitta. Itulah menjadi perbendaharaan untuk mendapatkan syafaat kelak di yaumil akhir. Jadi, ako meki lolongeng syafaatna Nabitta, assalawaki. Meki lolongeng pammase, assalawatoki. Meki lolongeng permohonan ampun malaikat, assalawatoki. Salawatna Puangnge pammase, salawatna malaika'e, illau addampengeng, pole okko Nabitta syafaat. Namo salawat ditapannennungeng esso wenni, mabbarakka toni iyatu. Iye, pegai ya, pegai salawatta supaya mabbarakka iyatu tuongetta. Wija-wijatta tasuroi massalawat. Insya Allah, orang yang banyak bersalawat, de nengka namasussa pakkalinonna. Tapi yako de tullei, amalkan surah-surah tertentu, termasuk surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya idi kongka degaga mannessa wijanna anakta, anu ga, jamanna anakta temmani massikola, degaga tau lettuki, degaga tau makkutana-tanangi, de to gaga jama-jamanna, na dega sakkadaga, suruh orang tuanya membaca surah Al-Insyirah, jangan kurang dari 100 kali dalam sehari, insya Allah wija-wijanna yaleng onrong-onrong khusus okko Puang Allah Ta'ala yang istimewa. Amalka banni ro, Bu, akka 100 surah Al-Insyirah dalam sehari. Alam Nasrah. Insya Allah, aja tamaselang. Mage, anak-anak kita ditempatkan di tempat yang bagus. Aja tamaselang. Iya, iyanaro taamalkan. Makkeda de ulle Ustaz mega ladde, akka 11 nape ko puraki massempajang parellu. Yako de mopa tullei, akka telluna. Tapi yakkatenni wettangngi. Ibawai lima tau lokko perut sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre. Nibaca Alam Nasrah katellu, Qul Huwallahu katellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tuassir. Ibaca katellu, aga gunana? Ya kongka masalah hadapi, selesai memang iya tu nappa kita sampai ke situ. Tauwe murusukangi kongka sussata. Itu yang amalan yang paling gampang. Dan anak-anak kita insya Allah tidak akan fakir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.